Monira kahelong maduta mitha hemarit misendolong te pusi kamathado bonta kedukdet jok mitha hem kachikim ji aphana bangke helowing alamlo jo pidap ane om ki choji aphan anta kavya tum puluti hem kachikim ji aphana bangke mathaun edet atumdo lason si Dwarbagoriam isi constituency ke parlo dhadora PS Khorsing terang aro amikar Khorsing Lekthe alang like boide jok mitha apiso aswa tumpen arni arvi kachiti pinji aphan asap so bak anta ki misena hema matsi chikim ponthek thedetlo BJP kachari pom sarkar ahut kedukdet aradatum arni arwi anke chingthang jokplot nangji pura PMAYG hemso pipon bomsi ki ongdong atuma bangke dothak long bomdo lasong bong sitami Khorsing Lekthe pendang lok adona rapatum aphana bangke non puanta ki longduna bangka widera jok ahem ki rakthang ang bongsi non puanta dothak bomdo bonta sarkar hinpen radapan hemso pi bom po birta longsi Khorsing Lekthe sitami nilipanta sarkar pen kiron PMAY hemso nang pivek thapusi KACEM Richard Tokbi aphan kachoningri pon nilipu panja alde doctor tulen rong hang pen Richard Tokbi cuma kachoningri lo nili hem dukbi lo nili BJP si bhuti siatan akang hon kadien sodo putate nili ala cuma kachoningri lo Kiram tanga porahut alang lipan sarkar pen kirapon asona bangki ke thekdun long awilang aposti awilang pusi bom nang koklo seta non kedo bom Richard Tokbi aphan ke rod aphan kang hon lapen kiraba bangki thekdun long lo lasi alang lipan sami hemso pipon tha pusi ahupo Khorsing terang pen kachoningri pon Imen ke Khorsing terang alang tungka cinghono usa ka cinghono sepi tentang ningkan hinian ke nolai lik masa Richard Hansami alang itu kipi sebuti si alang itu si oglo lapen hai ta hai lo lapen nong alang phan kachoningri dunia lo magelalo kaching hon asar la bahini Hansami la lapen CM kachoningri mangela prabin te laniri soniro sa phanta hema bepin hema rira bepin posi duk pi ke posi la heman ke injin su ponta rapon tha posi ni rihin te pachini ni lo lansi ni ri lam theslam Enut kadong lasi KACEM Richard Tokbi hinpen lapuson kisung thek tiga bang po phan rapon thekason te rat kedukdet aradatum aledoji News report KTV News